Table of 20. 21 ja 20. 22 ja 40. 22 ja 40. 23 ja 60. 23 ja 60. 24 ja 80. 24 ja 80. 25 ja 100. 25 ja 100. 26 ja 120. 26 ja 120. 27 ja 140. 27 ja 140. 28 ja 160. 28 ja 160. 29 ja 180. 29 ja 180. 20 10 ja 200. 20 10 ja 200. 21 ja 20. 21 ja 20. 22 ja 40. 22 ja 40. 23 ja 60. 23 ja 60. 24 ja 80. 24 ja 80. 25 ja 100. 25 ja 100. 26 ja 120. 26 ja 120. 27 ja 140. 27 ja 140. 28 ja 160. 28 ja 160. 29 ja 180. 29 ja 180. 20 10 ja 200. 20 10 ja 200.